Пожалуйста, сними свои очки. Надевай. Классно. Классно? А что классно, расскажи. Они красивые. Они красивые и потрясающие. А видишь ты в них как? Нормально. Нормально, но будет еще лучше. Ҫӗнӗ куҫлӑх тӑхӑнсан сцена ҫине хӑпаракан пур ача та Настя Фандеркина пекех лайӑх курнине классно сӑмахпа палӑртрӗ. Витӗр куракансен пӗтӗм тӗнчери кунӗ умӗн Шупашкарти лайӑх курманнисен шкул-интернатӗнче вӗренекенсем тӳлевсӗрех куҫлӑхлӑ пулчӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫейри куҫна тӗрӗслеттерме шантар социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Францири пӗр паллӑ компани пулӑшнипе тата Андрей Малахов телеертӳҫӗ тӑрӑшнипе нумай хулара япӑх куракан ачасем куҫлӑхлӑ пулаҫҫӗ. Паян пирӗн шкулта мероприяти питӗ пысӑк иртсе кайрӗ. Эпир хамӑрӑн ачасене компани, французский компани Essilor Louis Optica витӗр 30 ачана ҫӗнӗ оптикӑллӑ очкисем, ҫӗнӗ оправӑсем по хӑйсен заказӗпе вручать турӑмӑр. Ҫак ырӑ ӗҫе пӗр кунтах тума ҫук, вӑл темиҫе тапхӑрпа иртнӗ. Ку мероприятине ирттериччен те малтанах каникул вӑхӑтӗнче июнь пуҫламӑшӗнче ачасене суйласа илтӗмӗр. Хӑшӗсен зренипе питӗ начар диагноз вара вӗсене имидж оптика пирӗн хулари, Шупашкар хулари центр диагностировать тума пуҫларӗ. Пуҫланӑ хыҫҫӑн вӗсем валли вара по индивидуальному заказу оптические линзӑсем заказ пама пуҫларӗҫ. Вот вӑл ӗҫ хӑвӑрт пулмас, васкамасӑр ҫакӑн пек октябрь уйӑхра туса пӗтертӗмӗр те паян вот вручени пулчӗ. Ачасемпе пӗрле савӑнӑҫа пайлама ашшӗ-амӑшӗ те ҫитнӗ. Малахова эпир телевизор ҫинче кӑна кураттӑмӑрччӗ. Эпир паян унтан пысӑк пулӑшу туйрӑмӑр. Ҫӗнӗ куҫлӑх тӑхӑнакансем пурте йӗркелӳҫӗсене куҫа ҫулсерен тӗрӗслеттерме шантарчӗҫ. Вӗсем сӑмахне ҫилпе вӗҫтерменнине ҫак ыркӑмӑллӑхӑн акцийӗн палли ырӑ куҫ тӗрӗслесе тӑрӗ. Ӑна ачасем хаваспах йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.